Hennessy, way upfield with the ball now, being chased by Joe Connolly. Still Joe Hennessy. Still Joe Hennessy. And a point for Joe Hennessy. Joe coming away, making ground. Nuair a cuimhním ar Joe, cuimhním ar an fucking skill. Nicely caught by Joe Hennessy. Ba dhuine é nach rinne námhaid in aon chor in iománaíocht. And one-handed away by Hennessy down to Christy. Corp an-láidir aige, lámha láidre agus gualainn láidir. Good defending by Joe Hennessy as Cooney. Here's Joe Hennessy. Bheadh a fhios agat ag imirt in aghaidh Joe go mbeadh fíorchluiche agat agus go mbeadh an sliotar an rud ba thábhachtaí. Joe Hennessy alert to the danger. Labhródh sé ar iomáint ó thús go deireadh an lae, ní stopann sé ag caint faoi iomáint i gcónaí i gcónaí. Player who always plays with a smile on his face is Joe Hennessy. This is the site where I was born in 1956. It all happened here. And actually it was in that kitchen under the table, I suppose I was hitting the ball around from the age of 2. My father was a hurling fanatic and he hurled here for Three Castles, won a junior championship in 1940 and went on to play in a senior county final of 42. Be messing around the kitchen floor there, baiting the ball around, and sure you'd be trying to take it off him and he'd be blocking it under the leg, trying to trap it, and you're trying to gain it and leathering and making no progress. Ach d'fheabhsaigh sé ina dhiaidh sin. Rinne sé dul chun cinn gan mhoill agus tugadh a chumas agus a chuid scile faoi deara i dtosach i Scoil na mBráithre i gcathair Chill Chainnigh. An chéad uair a chonaic mise Joe Hennessy ag imirt, bhí sé i rang a 3 sa bhunscoil, 8 mbliana d'aois is dócha, agus bhí sé sármhaith ag an am sin. D'eagraíomar league iomána agus mhill sé é, bhí sé rómhaith. Agus na bliana ina dhiaidh sin, bhí orainn é a chur isteach i league rang a sé agus mhill sé é sin freisin. Mar sin chomh maith is a bhí sé, fiú ag an aois sin. Is cuimhin liomsa, agus deir Joe nach cuimhin leis é, nuair a bhí sé i rang a 3, bhí an dá ghrip aige. Bhuail sé cliath mar sin agus bhuail sé deasóg mar sin ach dúramar leis nach bhféadfadh sé sin a dhéanamh. So, phioc sé an ceann ceart. Is maith is cuimhin liom, bhíomar ag imirt i mBaile Ragairt, bhí Joe ag imirt le na Bráithre Críostaí, leathchraobh an chontae a bhí ann agus athuair i gcoinne na Bráithre Críostaí, chailleamar, thug Joe sár-taispeántas an lá san agus is dócha gurb in an chéad uair a thugas fé ndeara go raibh réalt nua ar an saol agus go mbeadh daoine ag caint fé Joe Hennessy as sin amach. Ach des na lads a bhí i Scoil an Ard Rís i gCill Chainnigh, b'eisean an duine ab fhearr. I ndeireadh na seascadaí agus amach ó na seomraí ranga, chuir Joe an-suim sna sraitheanna sráide. Mar leaid óg, bhíodar fíorthábhachtach agus d'fhoghlaim sé neart iontu faoin gcluiche. The street leagues were in the St Mary's area in the late sixties. This is the Fair Green, this is where we played all the street leagues. Semi-finals and finals, I mean, they were our little All-Irelands, and you had to battle hard to survive. All the mothers, fathers, cousins, so half of them would be hoping to be a row every night, but there was a bit of hurling as well. But there'd be fierce rivalry there because it'd be street versus street and there'd makings of trouble, you know. Leis an méid a bhí foghlamtha ansin aige, níorbh fhada gur roghnaíodh Joe ar fhoireann mhionúr an chontae i 1973. Mionúirí 73 arís, bhíomar bhuamar i gcoinne na Gaillimhe le cúilín, bhí an t-ádh linn ach arís bhí Joe ag imirt sna leathchúlaithe agus ag glanadh suas agus bhí sé in ann an cluiche a léamh. And my father and mother were sitting in the Cusack stand when we won that final against Galway. We were lucky enough to win it, but it was a great thrill to have them around just for that one because they unfortunately passed away the following year. An chéad uair a casadh orainn a chéile nó d'imir muid a chéile 74, mionúr, Gaillimh agus Cill Chainnigh, chéad uair a d'imir mé in aghaidh nó casadh Joe Hennessy orm. Even an uair sin, an-imreoir a bhí ann agus leaid álainn le an sliotar a bhualadh agus d'fheicfeá. Ach rud amháin a bhí sé a dhéanamh nuair a bheadh an sliotar ag cuimhneach liom goil ar fóraoil nó wide, ritheadh sé amach right half back ar an bpointe agus bhí orm ritheacht amach ina dhiaidh. Sin an chéad chuimhne a bhí orm. Cork beat us in the final, Tom Cashman, Dermot Curtin and those lads had a great team and we thought after winning the year before, sure we'd win this one as well, but as we found out when you grow up, it doesn't work out that way. So in 75 then I made the under 21 team and was lucky enough to play in 3 under 21 All Irelands. Won the first one, lost the middle one and won the next one as well, so won two. I nDurlas Éile is cuimhin liom i gcoinne Chorcaí an lá san. Lá gaofar a bhí ann ach bhí Joe go hiontach sna leathchúlaithe arís an lá san. Bhí sé soiléir, ana-shoiléir ag an am san go raibh todhchaí aige agus go mbeadh sé ag imirt leis an bhfoireann sinsir. Brian Cody is off but Joe Hennessy is. Thosaigh Joe ag imirt leis an bhfoireann shinsir i 1976 ach ar feadh cúpla bliain níor éirigh rómhaith le Cill Chainnigh, go háirithe i gcluichí ceannais. So Wexford gave us a hiding in 76, I came on as a sub that day. The following year we got to the Leinster final again and I was hurling on the great Mick Jacob midfield and they beat us by four points. So we had a bad run and we lost two league finals as well in 77, 78 to Clare. And that's just gone wide from Joe Hennessy. Before we got to an All-Ireland in 78. And it's Joe Hennessy who's the man who's really there. This, this is the real thing and Cork were going for three in a row. They were an experienced team and it was my first senior All-Ireland shirt. It was 10 minutes to go on it before you realised the importance of it or the huge occasion that it was. And Joe Hennessy sends it high. Joe Hennessy sends it over the bar and yes, they're level again. I'm silver in the sun. If you see me coming, you would better run. But it's Joe Hennessy who lifts it up for Kilkenny. And the swapping of jerseys down there, Gerald McCarthy and Joe Hennessy. Be hoping that things would come right, but it was a bit scary getting to the finals and losing them. Leading up to the 79 All-Ireland final, we played Dublin in a tie and looked very lucky to win it. And I remember being in the hotel after the match and I heard lads saying they won't win an All-Ireland this year. The centre field man there, Joe Hennessy, is trying to shake off any collywobbles he might have by going dashing around the place. Lá uafásach dona a bhí ann, go leor báisteach agus bhí an-seansanna againn ach chuaigh cúpla cúl isteach orainn agus bhí an-seans againn, bhí fuair Noel Lane an-chúl, bhí seans poc pionóis ag John mo dheartháir ach bhí shábháil Cill Chainnigh é. It's saved! It's saved! Iggy trying to get that little bit too much from it and Shelky O'Brien takes it high and it's over the bar. Joe Hennessy now putting Galway on the defensive once again. And the seem to be Kilkenny man on the loose everywhere. That's Joe Hennessy shot that's high and it's gone over the bar for the lead for Kilkenny. And he's beaten this time. And the shot. It's gone into the goal. It's a goal and that must surely be it. Joe Hennessy having a look at it, just a glance. Thought the day would never come, and you'd be always hearing your parents talking about the Jim Tracys, Paddy Morans and all these lads, Eddie Kerrs, and they were your heroes. And then when the final whistle went, in Kilkenny I think you have to have a senior All-Ireland medal in your pocket before you're accepted as a hurler. Tugann cuairt ar bhród Labhraí Maher i dTulach Ruáin Joe siar ar bhóithrín na smaointe. Ní dhearna Cill Chainnigh aon mhaith i 1980 ná in 81 ach le ceapachán Pat Henderson mar bhainisteoir ar an gcontae tháinig rudaí ceart i 1982. Pat Henderson had played in 10 All-Ireland finals and the respect in the panel for Pat Henderson you couldn't be measured, and he took over the Kilkenny team that time, and if he said do 50 laps of the field, that was no problem. I remember being at the Munster final in Thurles between Cork and Waterford, and Cork destroyed Waterford by 31 points. There was a super, super Cork team. We ended up in the final and people were saying, look, you have absolutely no chance of winning this match. And here come Kilkenny! We were told going up we were going to get a bad beating in Croke Park, and we were taking this in for 2-3 weeks before the match, and that was building up inside of a panel of 27 players. And we were saying, if we don't perform today, we will get a hiding off a Cork. The atmosphere in the dressing room before that match, I've never seen anything like it before or since in any match. Bhí an-determination ag Joe agus bhí sé ag dul go dtí na imreoirí eile agus an rud sin ag an. determination céanna a chur isteach sna himreoirí eile. Here he comes. No hard and that Skehan is there again. Out. And again he saves the ball. And now back to Pat Horgan. Horgan to, and they can't get it past him. Skehan was fantastic goalkeeper and the shots that Cork could have scored a good few points but they were going for goals and Noel Skehan cleaned up. At the other end you had Christy Heffernan. And another bit of high feeding, fine high feeding by Christy Heffernan. Out to Joe Hennessy, running up on the loose. Joe is shot Joe a point. Oh, the artistry is back in old Kilkenny. A goal! A goal! Frank We're back alive and it's Christy Heffernan again. He's going through. He's getting ready to take a shot. And it is a goal! A goal by Christy Heffernan. Fós ag siúl timpeall ar bhród Labhraí Maher agus meabhraíonn pictiúr go phearsa mór iománaíochta i gCill Chainnigh cuimhne fé leith go Joe. Paddy Grace, that reminds me of the 83 Leinster final, we were 7 points down at half time. Heads were rolling and Paddy comes in the door and said, lads, we have him, we're going to win this match, and how right he was. The 83 final, there was a ferocious breeze that day. We played with the wind in the first half, we were 6 points up, and I tell you it wasn't enough. But he's certainly doing okay today. Line ball taken by Joe Hennessy into the corner. And there's the throw in, the second half is on, and Kilkenny in the attack. Cé go raibh Corcaigh ag teacht ar ais, bhí tús iontach ag Cill Chainnigh sa darna leath le cúl Richie Power, a chuir solas an lae idir na foirne. Into Harry Ryan. Ryan trying to get through. And a shot. And a goal! Dar le bhí sárchluiche ag Joe, bhí sé san leathchúlaí agus is cuimhin liom é agus bhí glan sé ar bhuail sé lán liathróidí sa dara leath agus d'imir sé sárchluiche. Is cuimhin liom é teacht amach le liathróid i ndiaidh liathróid sa chluiche sin. Nicely intercepted there by Joe Hennessy. Center, but it's Joe Hennessy. Joe Hennessy. This is Joe Hennessy. Joe Hennessy with a good ball up the field. On as Cork try to win it with 14 men, or not to win it so much as to draw level as they're trying to do at this stage. Ball is out to the far side of the field. Referee has called for the ball, and Kilkenny are the champions. Kilkenny are the champions. We're gonna take it. We're gonna take it. This is the doorway we came out from years ago on a Monday night here in town, and the players we've introduced one by one to the crowd. King Billy! Christy Heffernan! Throng of people down there, absolutely packed. And every time a person's name would be called out, the crowd would go wild with excitement. I'd like to call on Noel Skehan. And actually, it was something would live with you for the rest of your life, never to be forgotten.